fit your own mask before helping others. توجد سترة نجاة تحت مقاعدكم أو تحت مسند الذراع. Your life jacket is stowed underneath your seat or under the armrest. تنفخ السترة فقط عند مغادرة الطائرة بسحب الشريط الأحمر بقوة إلى الأسفل. It has to be inflated outside the aircraft by pulling down strongly on the cords. ويمكن نفخها أيضا عن طريق هذا الصمام. If necessary, use the mouthpieces to inflate. سترة النجاة مزودة بضوء لجذب الانتباه. There is a light here for attracting attention. مخارج الطوارئ مبينة بوضوح في حالة انخفاض الضوء في المقصورة. Exit areas are clearly indicated in the event of reduced visibility in the cabin. عند الطوارئ ستضاء أرضية الممرات المؤدية إلى المخارج. Low-level lights will illuminate the path to all exits. ويوضح طاقم الطائرة الآن أقرب مخرج إليكم والذي قد يكون خلفكم. Please take a moment to locate your nearest exits, which may be behind you. كل مخرج مجهز بمنزلق ينتفخ تلقائيا عندما يفتح الباب في حالة الطوارئ. Each door has an escape slide which automatically inflates when the door is opened. في حالة الاضطرار إلى مغادرة الطائرة يجب ترك جميع أمتعتكم. In the event of having to leave the aircraft in an emergency, leave all baggage behind. يجب التأكد الآن أن حزام الأمان مربوط بإحكام. طاولة الطعام مطوية لإعادة راحتكم إلى مطعم العودي وإنزال مساند الذراعين. Now please check that your seat belt is tightly fastened, your tray table stowed, and seat back in the upright position with the armrests down. يمنع استخدام الأجهزة الإلكترونية أثناء الإقلاع والهبوط. The use of electronic devices is prohibited during takeoff and landing. يجب أن تبقى الهواتف النقالة في وضع الطيران طوال الرحلة. Mobile phones should remain in flight mode during the whole flight. نذكركم بأن التدخين ممنوع منعا باتا خلال هذه الرحلة. We remind you that this is a non-smoking service. يتعين على جميع الركاب الاطلاع على تعليمات السلامة. مدرج الطيران.
إذا سوى سدتي من أجل راحتكم وسلامتكم ذكركم أن العاصفة في نفس هذه الرحلة وأن المراحيض مجهزة بمنبه الدخان. من أجل السلامة نطلب منكم أن تتركوا أحزمتكم قبل وضعها طيلة الرحلة وأن تتخذوا الحذر عند فتح المخادع مع الانتباه لسقوط المحتمل للأمتعة. شكرا. Ladies and gentlemen, for comfort and safety, remind you that this flight is not smoking one. Please that the lavatories are fitted with a smoke detector. We recommend you to keep your seatbelts fastened and visible during the whole flight and to be careful